Genesis bung 38. Juda leh Tamar. Huailaiin hichi ahong hi a, a sanggamte kianga kipan Juda a paisuk a, Adullam mi khat a min Hirah a va bel hi. Juda in huaiah Kanan mi khat tanu a min Sua a mu a, a kitenpih a, a kithuahpih hi. Huchiin a gai a, tapa a nei a, Juda in a min Er a sa hi. A gai nawn a, tapa a nei nawn a, a nun a min Onan a sa hi. Tapa a nei nawn a, a min Shelah a sa a, amah a neih laiin Kezib ah Juda a om hi. Juda in a ta masa Er adingin zi a pisak a, a min Tamar ahi. Toupa mitmuhin Juda ta masa Er a gilou a, Toupan amah a that hi. Juda in Onan kiangah, Na upa zi kitenpih inla, kithuahpih in, na upa adingin chi suahsak in, a chi hi. Onan in chi suah ding pen ama suan ahi kei ding chih a thei hi. Huan hichi ahong hi a, a upa zi a kithuahpih tengin a upa adinga chi a suahsak louhna dingin leiah a chi a kesak zel hi. A thilhihin Toupa a lungkimsak kei a, huaiziakin amah leng Toupan a that hi. Juda in a mounu Tamar kiangah, Ka tapa Shelah a pichin mateng na pa inn ah meithaiin va om ta dih phot in, huchilouin zaw amah leng a sanggamte bangin a si kha ding, a chi hi. Huchiin Tamar a pai a, a pa inn ah a va om ta hi. A nungin Sua tanu Juda zi a si a, Juda a hong khamuan takin Timnah ah a belam mulmette kiangah a lawm Adullam mi Hirah toh a hohtou uhi. Min Tamar na pasal pa a belam mulmet dingin Timnah ah a hohtou chiin a hilh uhi. A pasal sunna puansilhte suah a suah a, a kikhuhna puanin a kikhuh a, a kituam bikbek a, Enaim kulh kongpi ah Timnah kholampi ah a na tu hi. Shelah a piching ta ngala, a pan a zi dingin amah a pisak kei chih a thei hi. Juda in amah a muhin, Kizuak hi inteh, a chi a. A mai lah a kikhuh bikbek ngala, lampi geia om huai numei a va zuan a, Kisain hehpihin i lumkhawm ding, a chi hi. A mou mah ahi chih lah a thei ngal kei a, aman, Hon kithuahpih leng bang na hon pe dia? a chi hi. Aman, Gan hon laka kipan kelnou ka hon khak ding, a chi hi. Aman, Huai na hon khak main kichiamna bang na hon pe dia? a chi hi. Aman, Kichiamna bang ka hon pe dia? a chi hi. Aman, Na min sawnna leh na ta na taute leh na chiangkhun, a chi hi. Huchiin hiaite a pia a, a kithuahpih a, amah akipan nau a pai ta hi. A thou a, a kikhuhna puan a suah a, a meithai puan silhte a silh nawn ta hi. Juda in a kichiamna numei khut akipan la dingin a lawmpa Adullam mi khut ah kelnou a khak a, himahleh aman huai numei a va mu zou ta kei hi. Huchiin numei omna mun a mite kiangah, Lampi geia Enaim a kizuaknu koi a om ta ahia? chiin a dong hi. Amau, Hiaiah kizuak om kei, a chi uhi. Huchiin Juda kiangah a kik nawn a, Amah ka mu zou kei, a mun a miten leng kizuak mawngmawng hiaiah a om kei, a na chi uh, a chi hi. Juda in, Aman nei den mai hen, huchilouin zaw i zahlak kha ding, ngaiin, hiai kelnou khak inga, amah lah mu zoulou chin a, a chi hi. Kha thum vel nungin min, Juda, na mounu Tamar kizuak ve aw, huailou leng ngaiin, sawn a pai hi, chiin a hilh uhi. Juda in, Pi khia unla, hallupin om hen, a chi hi. A pi khiak uleh Tamar in, Hiai thilte neipa akipan ahi nau ka pai, chiin a pasalpa kiangah mi a sawl hi. Amah mahin, Hehpihin hiai mi min sawnna taute leh Chiangkhun kua a ahia ana enchian dingin ka hon ngen, a chi hi. Juda in huai thilte amah a ahi chih ana thei hi. Kei sanga amah diktat zaw ahi ka tapa Sela lah amah toh ka kitengsak ta kei a, a chi hi. Huchiin Juda in amah a kithuahpih nawn het kei hi. Huan a nau suah hun a hong tunin hichi ahong hi a, ngaiin, sul ah phik ana om uhi. Huan hichi ahong hi a, nau a vei laiin khatin a khut hon golhkhia a, naudomin, Hiai pen a pawt masa zaw ahi, chiin ana len a, a khut ah khausan a bunsak hi. Huan hichi ahong hi a, a khut a la kik toh kitonin, ngaiin, a sanggampa a hong suak khia hi. Naudonmi in, Bangchidan a nang hong pawt suak mawk na hia, nang a moh khu in, a chi hi. Huaiziakin a min Perez a sa uhi. Huai nungin a sanggampa a khut a khausan bun pen a hong pawt nawn a, a min Zerah a sa uhi.